Алматы шаһарының қақ ортасы Наурызбай Батыр көшесі. Тамыры тереңге тартқан мына ағаштың тұрғанына 50-60 жылдай уақыт болған секілді. Ағашқа жазылған аттан аттан мир және де мына үйдің қасбетіндегі аттан аттан деген жазудан ақ дәл осы даңғылда кімнің тұратынын айтпаса да түсінікті болар. Бұл Аттан қазақ елі деп аттандаған Амантай Қажы. Демек бағдарламаның бүгінгі кейіпкері Амантай Қажы. Арнадан ауыспаңыздар. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Ассаламу алейкум құрдан қарындасым, аман бол, жақсы бол. Амансыз ба? Құдай шүкір. Денсаулығыңыз жақсы ма? Алланың арқасында. Сіздің үйіңізді табу бізге аса бір қиындыққа соққан жоқ, қиындық болған жоқ. Бірден ана бұрылыстан бастап, үйдің қасбеттерінің бәрінде аттан аттан деген сіздің ұраныңыз тұрды. Аттан Қазақстан иманды мемлекет болуға, жер үшін, ел үшін, ана тіл үшін, исламды үшін. Қабылдасын. Бұның ұрандарымызды айналайын. Берген міне. Міне. Мына үйде мен 20 жыл тұрамын. Міне келесі жылда 20 жыл болады. Біздің оны айтамыз ғой, неге кіргіземіз. Мына жерде менің анам қосып болған. Оны кім берем бар? Қазір айтып алайын. Бейбіт еңбек мен сұраймын. Бейбіт еңбек иманды мемлекет міне. Қазақ халқы бейбіт еңбекпен иманды мемлекет құру керек. Мәңгі бақи жаса. Рухани жаңғыру міне, міне. Алла тағала маған айтқызып, Алла бергізіп, президентке мен айтқам. Маған атақ, тақ жараспайды. Бұл жерде үлкен бір құпия бар қазақ халқыға. Мен бала шағаммен желтоқсанды көзімен жасалай деп тұрмын. Мен бастағам. Ана бір ақындар болған алман болсын, олар басқада болған. Үш күн, үш түн, көбі көп, Горбачев президент партия народы. Ол кезде мен үлкен партийный советский қызметкер болған адаммын. Ол Горбачев біздің компартияның алдында күнәһар. Бірінші димашымыз қолдан айттым алдында. Қазақ халқында Уасанбай Асқаров ағамызды желтоқсаннан бастаған бірінші аттан. Аттан ана желтоқсан айында болғанда, бірақ бейбіт көтеріс аттан. Мен оны бастаған, басқарған. Бәрі біледі. Сонда менің ұраным Қазақ егемендігі ел болсын. Президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев болсын ақыры. Ол хроникада бар. Құдайға шүкір жеті балам бар, 12 немерем бар, 2 шөберем бар. Еліміз көркейіп, алты алашты арысын, бүгін туған бала үшін, аттаны қазақ атқанның тәуелсіздік туы үшін, аттаны қазақ атқанның ұлы иманды мемлекет болу үшін, ана тіл үшін, ана жер үшін, қазақ халқының мемлекет иманды болу үшін. Мен 30 жыл полигонның зағыптарында қамқоршым міне. Бұлардың ұландары талай көрсетті. О, Алла қолдасын, аттан Қазақстан жасасын деп. Әңгімемізді тыныш бір жерге барып сұхбаттасып жалғастырайық. Аға, енді аттан қазақ пен Амантай Қажы бір егіз ұғым секілді, иә? Қазір сол аттан қоғамдық қоры бар ма? Не істеп жүр? Айналайын, бұл аттан ата бабамызды ұрандары. Мен қарашы өзім оны Алла тағаланың бұйрығын орындап аттан ата бабамның ұрандары батырлардың ұрандары. Елге Қазақстан енді жеріне қауіп түскенде жау келгенде аттан деп ұран салса батырлар 6 жасар балалар атқа қонған. Ал мына Семейдегі апат қазақ халқы Қазақстан жалпы біледі, бірақ мына біздей біле алмайды. Оны бірінші аттан, ол енді Семей Невада деп бастадық қой, ол жасаған бола ма. Еңбегі зор. Ол енді дүние жүзінің қалай айтады, адамы деген болады, қайраткері. Оның бір кемшіліктері болды, жетпеген жерін Алла тағала аттан Амантай жіберілген. Неге? Ол Невада, Невада деп айқайды, барма, дұрыс қой. Әй, біз Семейге барып, қолбоғыл полигонды жаппасақ, ол үлкен апат болды. Мен айнана халқым негізгі білгенмен, 1,5 миллион гектар Семейде. Бір жағы мына аттарды өзгертіп айтар ғой міне. Ермақтың басын біз кестік айтамыз. Павлодар мына өскемендерде, Қарағандыда 1 миллиондай қазақ бауырларымыз, азаматтар бас қалды ауру.
Bunu bunlar kufya deyip onu yazdırıp koy. Sonra poligonga atlandıp Allah'ın ayağını alıp 18 Mamur günü 1991 yılı attan ştabını kurduk. Oğan bol Kazak patriotlar, Bölge Seminev adının batırları, Azat Kozgası, Jansoksan Kozgası, Jirama, Müslüman ayınları, Markum bunu Amina Nurmanım kaçtı oldu. Yani ülken hangimi? Buna Kazak jurnalistlerine, Sağat Aşınbayev'a bu bırakmadı. Tırıs Utibayev'a, Kazak jurnalistlerine, ötü, oğuştum gelir dedi. Buna Svetlana Ivan Tatenko, rahat bir gün. Bar jurnalistler, Kaz Pravda'a, Lenin Jaska, Lenin, benim ünlüğüm çıktı, benim atı benim. Attan Semege Palyon'un çabuğa 100 gün burun alanını ayağını alıp 29 günü Palyon'un sonu günü bar Kazak halkı barında da deputatlar kolladı onu. Odan kiyin Semide'nin... Ben de Semege Palyon'un çabdık. Semege Palyon'un çabdık. Onu kiyin Oral Kazaklarında Orslar taşçız asker gelip Oral'a bu Kazak bir yer emez. Bizim yerde şirkevde namaz okumuz derimce kıt. Bağırıp attan taş okan çıkardı. Onu Moskva'da gösterdi. Onu kıyım bağırıp yer baktık ulattık. Onların tuğuy. Bu 90 yıllık Nauruz ayın dedi. Onu kıyım biz Türkistan'da as verip Mekke'ye bağırıp verip. Attan Kazakistan imandan mevcut. Mekke'ye bağırıp. Mün adamda 10 üret bağırıp. Koran yok. Arvahtarı as verip. Onu anda Türkistan'da bastap 92 yılın Mamur ayında kurban ayıttı. 23 bin, 33 bin, 100 bin adam etti. Bugün oğutustuk. Allah'ın ayet. Bugün imanlar bari koldadı. İmanın içinde birisi kürmetti. Müftimiz Rabbe Kajı o Türkistan'a vardı. Palyon basına vardı. Yeten oğan 80 doladı. Kutlu olsun. Oğan Arnay Semih'in imanın medalini bergeniz. Takdirimiz, töyleriniz. Bugün Müslümanlar birisi müftiyat kurgan, Rabbe Kazı'nın yengbiri Kazak kavgamında. Kazak'tan Müslümanlar öte zor. Oğan temiz yetim mümkün emez. Onu giyin bağırıp biz Erbat'ı oturduk, Bağıs'ı korkadık. Şavrak götürdük bile. Buna Alata oldanı koy. Birisi 91 yılı. Ben de Oğuz'un ülken tölüme tutduğun Abkom Parti'nin birisi katısı oldu. Beni yardım çakırıp, benim aytuğumdan Şağırak bir işi iyi tüyüp, bari bilet. Kur'an yok, as birgen kazık kakkan benim en. Ağı altında Alata odanım oldu. Onu kıyın aynalayın, Kazak halkına, Kazakistan'a kandı kovuktur geptir, bilesin koy. Ne dünyanın siyaseti kandı, Kazak kalay yegemedi, yeri bulan. Devestik, bombaydı bir gün, Rusya'nın imperiyatı dağına, tabi şamdız, neşe bir belge çıktı. Sonra kıyın biz Kazakistan tuğun, devlet tuğun, İslam tuğun, dünyanın tört bir sıca çıkardık. Bana Palyon'un çarpmadık ki bunun Moskva'da kızlanakında oturuz. Paris, Fransa, Moskva, New York, Amerika. New York'ta bir kızın altında 7000 bin iş yazdık. Yani bağıstı korkardık, şanırdı kodurduk. Jel, jel satılmaydı de. Ve 100 bin gazet çıkarıp, buna jene 23 yılı Kazaklı YouTube'da bugün fethettir geldi. Serik Abdurrahman'ı koydu. Şimdi yer satılmaydı. Nuri Bey Rahmet, kalıp öfü şişti. Kadir sayasatçılar, akımdır, burunlu. O bize indirmeye kalan, yendi onlar bir savdağa sakındaydım. Yer satılıp bitti, anamın ben o sen beyim. Ata yendi, kazır osu 2-3 yıldan beri garay, osu yer dağı kayta bastaldı. Da, ya? Da. Osu kezde sizde körmeyi jatkan sen. O bizim onun 2003 yılı, 100 gün eserde, 500 gün, 100 gün. Bugün Kazakistan'da, Şimkent, Aulata, Şardara, Sayram, Unikal'dan, Kızılorda'ya şeyim vardık. Palaz'a, bugün Özkemen'e şeyim vardık. Sağ kızdı. İyi toktattı. Onun gazetleri var aynı yalan. Ali yedi trafır. Sen sırağ, seninki bulay. Al poligon, çapkanı kıyın var. Mıkdağa zagıttır, beni üyüme gülüp. Solana ben 30 yıl kap koşumun. Oğlanın çıkartan, ya oranları koyduk mu? Oğlanlar hükmüttün, memleket başlıyordun, parlamenttün. Hiç kadar kömek bulan yok. Ben öde 7 yılda 6-7 yıl duramayın yalan. Жетісу, мен туған елім бәрі қазақ қой, туған жерім айтқанмен, Шардара, осы Қазақстан болғанмен, жетісу. Оның үлкен басшыларымен бірге, өзім жұмысшыдан өсіп, бір шаптырған завод, оның комсорғы болып, парторғы болып, цехтің бастығы, директор болып,
Асан бас қашмен райкон бол көтерді. Мысалы, Америкаға барып жатсыз, я? Дүние жүзінің 4 бұрышын аралап жүрсіз, я? Қаржыны қайдан аласыз? Сіз аралап жүрдіңіз, ту көтеріпті. Ту көтеріп, сонда мына қазақтың сорлы журналистері, қазақ халқының мен жамандамай қой. Біз ту көтеріп, мен ту көтеріп. Ұлттық мүдеш. Да. Мына мына 30 метр ағашқа мен мүйірі ту көтердім. Ана танк балады көтерді, ана мына ұрылды. Ту! А қазақ алғын туын дүниен ту көтерген аттан амантайға сол үшін Меккеде маған мұсылмандар алты жатқа қылыш беріп, қазақтан емес, Түркияның, Түркістанның ұлы батыры деп тастанын емегізді. Саясаттасынан саясаттан иманды мемлекет құра алмайды. А біз тегін бұны орысша айтқанда добровольская армия дейді. Да, қаражатты үзіп ұстым. Міне барлық ақындарды кімді алдырсам дедім. Міне мінекей аман бол тілектес Тоқаев талай сәлем берді, құтты болып тілеген. Қандай үкіметті біз бұрсып алған емеспіз. Мына сенің үмбетің аман болсын, жетісудың әкімі болды облыс. Ол тамыз айында жыл сайын 7-8 жыл бүкіл ақсақалдар жинап ас береді. Бір екі рет міне облыстың әкімі депутат зағыптарға екі рет 100 адамға ас берді, қабыл болсын. Бітті міне. Мына Сағынтай Бақытжан аман болды, суреттер бар. Үлкен бір жиналыста Амантай қарсы бар генералдар тұр. Олжас сөйленеді. Амантай қарсы біздің бас генералымыз деді. Құдай береді. А сен оны қалай екен білмейсің сен. Оны айту оңай. Құдай қалай бересіз. Міне Америкаға бейбітшілік жасаймын, Францияға барамын, Берлинге барамын. Тәуелсіздікке келіп маған 7 адамға бейбітшілікке тәуелсіздікке тегін бересіздік. 7 адамға бере алмаймыз, қажеке сіздікі басырсыз. 5 адамға береді. Фронттан 5 адамға тудасын береді деп фронт тегістік мұсылмандар қарсы алады. Париждің мұсылмандары Берлинде мені қарсы алып Меккеде туысқандарым жоқ. Бұл Алланың бір күні өкілі, ана ұратты қажы, Хамантай қажы қазақтың Омар халифі дейді. Ол үлкен абырой атақ. Аттан біз имандылық құрамыз, біз енді партия құрып мәжіліске шығамыз. Сөйтіп бұлардың бәрін Алланың тәртібін шариғат жолымен. Ол не? Адам, таза, шындық, имандылық байлығын. А ол иманды мемлекет құра алмайды тұр екен. Ол менің батамен намазға құласа да Алланың жолымен жүре алмайды. Өзі де енді айта берсек әңгіме көп. Ана әйелі кім еді, сары ауырып қалыпты, жазылып кетті тағылар. Мен өте тілектеспін. Рахаздың қалай өлгенін білесің. Мен олардың бәрін айтқанмын айналай аянмен. Нұрқадыреттің айтып тұратыр енді. Иманға кенеген халық қорбалады. Имансыз мемлекет құлайды. Ұлт боп, халық боп жерсін, отан үшін жерсін, ислам үшін Алланың бір орны болса қазақ халқы мемлекет болмайды айналайын. Ата бабамның ардақтары Қабанбай батыр, менің бабам Тұрсықан бабамы, Бөгенбай батыр, Исатай Тайналып Бақанбеттердің аруағы бізді қолдамайды. Сондықтан біз иманды, иманды мемлекеттен бір күнде құрамайды. Міне осы көш ұрады. Рахмет, бұлар әкімдік істеп енді халық аттан бол, аттан бол дегенде құлан көтер, бай көтер, сорлы нашар болма, осал болма, көтер, қуатын бер, қуат жүрген жолды жеңеді. Күрескен қайыпкер жеңеді. Жадыраға жатып алып, анандайға жарияқта жүр, мұна аса жүр, мені байқалат, бұны мұны тақаланам деген кемір бәлер бар. Жатым мені қазақ қыздар, мен оны жермал деп ұрлайттым. Баладан жүр, күйге шығып ана болмай. Жігіттер, қазақтықыда бәрі ана болу керек. Бала сөйтіп, шағалап көтеріп, ол менің проблем, ұлттың проблемі емес. Жігіттердің проблемі емес, қыздардың проблемі емес. Қазақтар, еш уақытта бала алып, жетім жетіріп тастамаған. Қыздар, бәрі ана болған. Ағазы не болды? Европаның саясаттан олар цивилизованный ел дейді. Мен бүкіл Европа түгесердім. Олардан үйренетін қазаққа шеті жоқ. Енді олар біздің үйренсін. Франция, Англия, Америка, шайтанға еркіндер үлкен бәле кетті кете береді. Пайғамбарға тиісіп отыр. Макрон, мен исламды өйтіп, енді артына қарасты. Бүгін мұсылман деп көрсетті. Солардың ішінде дүние өзім. Солардың ішінде менің аттаным ұрандары бар айналайын. Сен Гүлжан абайлап сөйледі. Маған дүние өзінің мұсылман басшылары сыйлап құрды. Мына өкіметтің мен рахмет
Екі орынын бар, совет кезінде, мына қазақ кезінде, мына полигон жабылды. Мына бір сөз болған емес. Құдай береді. Оны кейін менің өзі бала шағаларым, мен айтпасам, Айманым аман болсын, қызым, екі қызым Напаздағылар, бала шағаларым, менің өзім шаңырағым, қалтамнан өзімнің табысым. Айтып ой, 55 миллион, 100 миллион тұр, садағы дейіп, зағыттырға. Оны кейін жерден, жерден дейді олар мені. Аса таяғыңыз туралы айтсаңыз. Бұл дүние жүріп көтерген таяқ. Міне, міне Меккенің несі. Ла илаха илля алла мухаммед расулла. Бұйырды аттаның туы, Қазақстан туы, Меккеде көтерілген. Міне, жазды көрді ме? Міне, ла илаха илля алла мухаммед расулла. Міне, қалта кір келді көрді. Ту көтеріп. А міне, дауыс деген айналайын. Ол неге береді? Қазір сен түсір, суреті бар. Менің дауысыма керек бұл түсір. Құстар ұшып келеді. Үйге, бірінші этажға. Ауылдай қасиеттер бұл қорықпа, көзтілмесі керек. Пайғамбарларда болған. Менің анам үлкен әуле болған, құсты басапам. Айтты бой бағана, Қауратта Түркібай деген батыр болған, соның туған немересі, қыз тумас, жеті ұл туған. Мен жетінші ұлымын. Балам тасыма, ол түс көріп, сен дүниеге шығасың деді. Біз ол кезде сенбейміз ғой. Айтқан екен, ереже бажым Қабанбай батырдың туған немересі. 23 жасында жауға аттан шабады екен. Қабанбайдың туған немересі. Өзі бабам ұлы жүз Ташкентте хан болған, тұрсұлқан, қаңлы қатаған. Ташкент қазақтың жері болды, өзбектің жері. Ол жерде Төле би болып жатырмын, талай ас берген. Ол солай қазақтың аруақтары Құдай берген Алла көтеріп тұр. Сіздей азаматтың әке шешесі кім болған? Менің әкем, айттым ғой, әкем соғыста қайтыс болып, 35 жасында соғысқа кетіп, 5 баланы тастап, 9 баласы болған. Міне 70 жылдан кейін суреттер бар, топырағын таптық Беларусияда. 70 жыл, ол 43 жыл жоғалып кетті деп Сталин қағаздар жіберген. 46 жыл, сөйтсем ол 44 жылға шейін соғысқа неғар екен. Оның жеріне барып құрама бастырып Беларусияда. Мұны Лукашенко ұлы батыр Беларусияның. Оған Европа бар қысқан ақшаға сатылған, тиханас бар сатылған ол деді. Шәріпке ол батырлық көрсетіп тұр. Беларусия ұлы батыр халық кішкене болған. Ақылды, табысты, жеңісті, байсалды, қайырымды, мейірбанды тура өз қазақ халқы. Ал Амантай Қажы бала күнінде қандай еді? Нені армандады? Амантай Қажы бала кезде үшінші класста оқығанда мен келешегімді армандайтынмын. Сен Гүлшан білсе біліп отырсың. Мен келешегімді қатты ойлайтынмын. Жетінші класты өте жақсы бітірдім, мақсат құрап. Орыс тілінде қазір шардара дейміз ғой, қазір жетісай ауданы міне. Соның үйірді Терегина деген суреті бар, Татьяна Ивановна. Ребята увидите, вот Амантай Хантемирович, онда Хантемиров еді әкемді. Оның өзі басшы бір көтілді. Айтқаны келді, солар білді. Оны кім ұнам айтты. Оны кім өсірді көп адамдар кеп, түсінде көріп сәлем береді. Бала күніңізде кім болам деп армандадыңыз болашақта? Мен оның келешекті қатты ойлайтынмын. Менің анам өте мені жақсы көреді кішкентай болып. Сол анамның ақсына нағылтып, жер, ел, менің жаспыз ғой. Ана комсомолды нағылды ғой бізді. Тәрбиеледі ғой, таза, пионер деп ажатып болдым. Мектепте комсомолшы секретар болдым. Старшы болдым мектепте. Мақтап тағы волейбольный команданың бастығы болды. Ол бұл қызық. Оны кейін техникін де солай. Тек оқығанда. Оны кейін завод да солай. Мен Москвада, баяғы Ленин экстрем бізді дейді ғой, 6 жыл оқуды, политехник үсті. Мен 4 жылда сұлттан барып жүріп бітірген үздіктен общественный жұмысқа кетіп қалдым. Бірақ мен инженермін заводта. Енді оның әңгіме көп, осы тірі Бабеков деген тірі бар, Етай Тубайш. 2-25-63-22. 1966 жылы 177 қазақ жұмысшыларын заводта, ол 5, ондай завод жоқ, бірінші мерт. Қол қойдырып, Асқаровта, шілде айында кіріп, Асамбас қыз қабылдады, Афган бүрсіктер. Мына футболды қазақша бергізген. Ина жылы 59 мектепті біздің ұсынысымен Асамбай ағамыз иманды болған мектеп ашылды. Сол жылда менде қанда болған екен. Ұлттық, халықтық, қазақи, имандылық, қалашы, жан пидайы, бабаларым хан болған. Енді мына адам өзі, мен біліп отыр. Мұны 30 метрге, Құдайға шүкір, енді бір 80-ге толам, бәйбішем ұстап берген, бұйырса таза қыз, әтсіз жесір, енді оны айтуға болады. Менің батамды тоқал алды. Бұл сөндерге жоқ бірақ.
aman olsun. Bırak o tavuk. İnanga tavuk. Allah yolu tüsem aydır da. Ana, saya saçılır konu. Ana, bir yerde baktanı verip, ne alıp verip. Bırak onun içinde var. Allah'ın tuvaleti kötümesin. Oğlan hande kavuk köp durur. Kadir onun çağdayı men ana adi. Yende biz onu saktaydı, Kuday saktasın. Bırak onun ösürgen soruları Kazak'ta tolap, subray kopşuk. Oğlan 1 milyon dolar verin. Kim Tokay çürüp, kim Nazarbay çürüttüp. Biliyorsun mu? Mes o sonlarda biz kol tutatamız. Nazarbay tutatamaydı ona. Tokay'ta da Kazak kalkı atlanıp, İlhan Cemil'in oğlan öldürür oğay. Birgip dişsiz oğay. Bah, tuğ götürüm. Birgip, birgip. Acıttı da birge de gire. Sen tuğ götürüm ürünü bırak. Tuğ götürüm birgip. Kuru birgip, birgip. Bana arak şiddirmem. Birgip, koydum basın cemal. Cansım, ne tölken mi de otur? Biz. Dolmasa, birgip götürlüğü göre. Yersin. Attan kasıttı mı? Bundan ürün, unuttuk, kalktık, dünyada yok. Ne Özbekistan'da mirasını koy, işte öz yerini tutun, beni tutun. Allah'ın bir gün İslam tutu kötürdü bunu. Allah görüptür. Bunu delil, bunu köptürsün bunu. Buna ben şimdi 40 yılda alıp vergen. Bunu, buna 70 yılda da. Ben şimdi 80 yılda geldim. Kılara 7 kız küçüldüm. Aynen aynen aman olsun. O kısa kim babası dedi? Ya o kadı pensiye de. Burada kim babası dedi? Kişente cümurta da istedi. Kendini özüm Kaysa Ala'da? Kendim götürüm buna. Prezident boğulun ki profesörü Gançırop deken ülken minister boğulun attır. Söyledi, starşı ekonomist boğulun istedi. Söyledi, söyledim pensiye aşık. Ol 90 pensiye münadı çıkardı. Mağan 37 bin verdi. Mağan daşı buna hükümet başlıları söyledi, pensiye veremeydi. Ben ona çalınmayım, onu şey almışızım. Son bir günü bir Cemal Ramazan'ın akşamı zor akşamı. Amantayı aldım, alıp o zagıptanı Kuday üretmen. İlk kızım bakan, ballarım var. Ballarınız kaysalada ata? Benim ülkem balam devlet. Buna Kazak armiyasında 10 yılday asker medetini alıp mayor. İkinci balam azamat. 4 kızı var. Çempiyon Kazakstan, Şürvet Tekvendadan. Ülkem kızım Bibigül bantı istedi. Kadir özünün bir nesi var. 4 balası var, 2-3 nemiresi var. Namazga kulap, imadlıkka kulap, Mekke'ye varıp karşı tutkudu. Ay, 2-ci kızım Aymanov, onun sözünü çekilemeyim. Dünyanın bir ilmi var, sözde olgulan ve menedjer. Almatı'da ofisi, Astana'da, Moskva'da, Dubai'de, Bakü'de. Telefonu at. Böyle. Rakun içsiz. Sulay en yalayın. Sulay'ın bergenini sakıptara veriyorum. Sulay. Tağının var. Енді ұзатады қызым бар ма? Ұзататын қызым жоқ. Айғанда абайла сөйле, абай бол, иә. Мындай ғой ата, біз сіздерге келетін кезде, кәрімгідей әлеуметтік желіге сауалнама жасадық шық, көрермен сізден не туралы білгісі келеді екен деген оймен біз арнайы жаңа зерттеу жүргіздік. Көрерменнің көкейінде не бар деген. Сонда бір көрермен былай дейді. Мысалы, Жириновский бар ғой? Сол сияқты сізді де қазақтың Жириновскийі дейді. Мысалы, ол кісі... Ол айналайын, бұл өте ақымақ адам. Ол Жириновский саясаткер, оны кім екенін біз жақсы білеміз. Ол ана масондар деген бар. Солардың ақшасымен өзі имидж көтерді. Ал мен ту көтергенім, намыс. Ол келгенде біз 3-7 қудық мектепті біле. Біз қудық оны, Жириновскийді. Оны халық бар біледі. Оның мені Жириновскийді оскорбление айналайын. Мені қазақтың Қабанбай батыры. Өгінбай батыры, Омар Халиф, ана жұлдызсыра қазақтың бауыржан тірі деп адамдар нығмет беріп, тоқсан құрмет дейді. Қалқым көші шыққанда мені алып толықтырып, мына жақтан, мына жақтан тірі деп, трамалар, атай Қазақстан, қажанында деп жазатып айқайлайды. Ұлы тұлғалар, мына Асанбас қажы кітабында бар, Аматай қажы Алланың өкілі кітабында. Олжас Сүлейменов газетке тірді. Аматай қажы кебірлер күліп, ауының сетін көп қоғамда істеймейді. Мұны мұқтар шығарып аман болсын. Аматай қажы 147-ге кел, сөй қазақты ұлы батырдып, шақарып, 147 келді. Мұны Тұмамай Молдағалиев ақынымыз, өлең шығарды мен туралы. Зәді ол қабды олып, Аматай қажы аттан қазы біздің үрейіміз кейінің мерейіне болады деді. Мұны үлкен Омар Халиф деп, Рәтте қарын айттым. Ұламалардың, батырлардың.
Mine gezegen sağlık bugün asamat kolay. Para kastalıp aman da evdeki de kuyudur çastalıp. Sen kazaksın, canın birisin, tuğudurun. Senin kazağın bırak, o şey senin tüsünlüydü. Üyde oturup top pişetti. Ata, yanda ömürlük ökünüşünüz var mı o ülke? Bismillahirrahmanirrahim. Ben Allah'a min şükür min tıba. Mine 35 yıldaki namazı kim ben? Dünyada Allah'ın buyruğunu odan sayın. Onu sevdiğince kılmayın. Ayağımdan, bala şahımdan, şodasını baskarıp, bastıp, beni dünyayı tükürür. Bu Allah'ın bergen mağam ülken baktı, ülken baylığı. Ben 20 yıl ortaya götürsem, ben ona bir final koydu, ben ona maktanam. Sonra urlar, düşeneler, bunlar ruhani, niye? Tozgan, jandarı tazemez, aramdar. Ben oralarla Allah'ım. Öte konuştum. Kudaya şükür benim yek kızım, yek oğlum. On iki nimirim. Halkım, yerim, yerim. Din İslam'ın Müslümanlarım. Dünyanın Müslümanların hastalası. Mekke'de hürmet alın. Paris'de hürmet alın. New York'ta. Amerika, dünyada yani. Bunu final kasırımın bulay gördüm. Bunu 83 tüm oturum. Kazakistan. Kubalos, Elmanos, Kampanero. Viva Cuba, Viva Fidel. Ура, там! Учащи бонито! Ну, могу сказать, испанат эспаньола. Мы на баузер мусия, шпрах и дойш. Бисмиллай рахмен рахим, вали хамдиллер велемин, вассалату вассалам расулина, Мухаммедин аля схабин ажбагин, садак Аллах вазим, субхан Аллах, вали хамдиллер Аллах вакбар. Худаем Аллах тагала осы берген бақтым, өз басыма балашама, елме, жерме, мағы бақын. Basın, uzak omur sürüp, halkımın meviyeti büyük bol, kuvatı karatı zor bol, memlekettin. İmanda, hayrımda, memlekettin. Öte bilimde, öte bilimde, öte hattı, kuvatı, karatı zor, mıktı bol. Mağı bakın, 20 milyon, 100 milyon bol, mağı bakın cesedersin. Amin, Allah kuvatlar. Ben öte kuvatımın, işte 1980 açılı ülken prosedürün bastırılığında Hazar Kalkın mağısı götürüp alanda 3 gün, 3 gün, 80 açılı 16, 17, 18. Benim yelim, benim yerim, Gölüm bulup, yevelemem, Jarrım bulup, tövlemin yellem, Tuvar yerim bendim, Kazakistan'ım, Jasa Kazakistan, Atan Kazakistan, İmadı memleket boluğa, Kazak'ın yerim, yerim cesasın, Mağdur bakın memleket bak, Dünyada tırsıkmasın, Ananın yürümün attan, Mersi'de koldan der, Dünyada yediye, yerge, Başlar, Atanday kalk ünlen birge. Ümmet kalsınlar. Yani tırsıkmaz. Yakıcı birden tokayıp. Benim tolay batakam. Aman olsun. Şigeri, kuatı zor bak. Benim zor. Yani karet gerekmesin oğlan. Basılıkmasın. Mafya kalıptan benim radat kabuldadık. Kabuldup. Kalktan birge. Atanın Allah'ın kollarının yakıcıkım jeteyim. Amin. Айтқаныңыз кесін, қазақ деп шырылдап жүрген жүрегіңізден айналдым, аман жүріңіз ата. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесейік. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Aşkadu la ilahe illallah, aşkadu la ilahe illallah, aşkadu Muhammed Resulullah. Aleyhisselam, aleyhisselam. Yine bir rekat nağla mı var? Yine. Olay, aynı rayın. Yine. Асылбек Амантай Хан Темірұлы 1942 жылы 2 мамырда оңтүстік Қазақстан облысы Шардара ауданында дүниеге келген. Негізгі мамандығы инженер-механик. 10 рет Меккеге табан тіреген қазақ. Аттан Қазақстан қозғалысының жетекшісі.